mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan! Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Ka na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Walking on sunshine. Wow, it's gonna feel good. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Tubig tabi. Yo man, Tubig, tubig tabi. 2010, it's rock. Tubig, tubig tabi. Tubig tabi, mama, mama, tubig tabi, mama, mama, tubig tabi, Tubig, tubig tabi. tabi, papa, papa, tubig tabi, papa, papa, tubig Ay na tabi ang tubig. tabi, papa, papa, tubig tabi, tubig, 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 tubig tabi. tubig, tubig tabi, tubig, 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 tubig tabi. Sirahon pa Olok-olok sana. mo niladaan, Olok-olok lang. nagaharang, Sabi nga ni Kampana, nagugataw sa rong programa sa Legazpi akong pigdidangog habang ako garo high school ako, elementary ako. harang, Ang titulo, yung tabi, Ulok-ulok sana ang fight. Di ba? Di, tubig, tubig. ano, Habang daing tubig, ulok-ulok sana ang fight. yo, ako nagulay, Habang nag-uulok ka, so nakagaop ang salang. so, pinako, sabon ng gulay, sabon na Smile! maray, may Smile! lalo, God is good all the time. Magandang morning. naglalada, Hi, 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 hi. Ano mo yan, Jing? Miyerkules ano, Jing? Miyerkules mo na. sirahon pa Miyerkules 16. Ay, nagsuldo pa lang kaswapo na eh. Ha? harang, tubig, Ay, salamat. Ha? sirahon pa Nagsuldo pa lang kaswapo. niladaan, nag-iit, Edeng. Oh, di ayos kita. Ha? Ayos kita. Importante mga tugang ko ta, may tubig. Kundi wala pang tubig. Ha? tubig, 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 tabi, Sabi ni Pading Ray, Rock 71378. tubig, tubig, Kung hindi ka o kung dai ka maggibonin sala, mayong maraot na maabot si mo. sige lang, sige, nguya pa, Dai mo pag-araduhon andaga tanganing tanuman kan banhi na tubig, nin hustisya nin inhustisya sili, katibaad mag-ani kanin labi pa sa linalao mo. kaya na no baya, Siring man dai mo pag-uliton ang parehong kasalan. mula, Tama na ang padusan na mapasai mo sa inot mong pagkakasala. nagkakan, pag-isip, Iyo man ang niladaan, adi. nagaharang, Iyo man ang gadadi. Ha? sirahon pa, Good morning, Tabi Ate Nits Mansanillo. Ha? nag-iinit, nagaharang, Mga Macedonian Heritage. tubig, tubig, tabi, tubig, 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 tabi, Good morning, Tabi. Good morning. Mga Macedonian Heritage. Magandang morning. tubig, tubig, tabi, Nailing ko na naman ngaya sa pulong mo. Bagay man puan sa kuya. Pwede man ipadala sa kuya. Aram ni Henry Boy Mata ang balay mi. just sa sipay, Ay, saan mga tirada kayo ni Jerry? pasensya na spy, Ay, saan mga tirada mo, amigo? Good morning. luway, Good morning, Tabi. Ata baya, Tabi, magrilikay baya kita. Tabi, sa binino ni COVID. luway, Tan mga taga-Naga City, MECQ na. As per GMA News, two nights ago, Legazpi ay emerging hotspot. Oh, ano bang katabi din ano ba mo na araman sa GMA? Aloy na bagay yan na pigumarita tadig di. init, nagaharang, Ha? tubig man daw, Na ata baya tabi magtiner sa nasa harong. tabi, tubig, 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 Tabi kung bako man essential ta, lakabon ta. tabi, Kung nagagatol man sa naambitis, gusto man sa nakita maggrabas, tubig, tubig, kuskusana sa nanindo kan sa indong sa binggil sa ubakang ugob lang ka udor yan biyo pa ramogan ng pagkagatol nindong rapandapan. Oh, sabi ni Brother Dan Orense alias Boy Sainobak. Good morning, ano na po status kan quarantine? Ay kon po kita so dati ba ay Squad baga, in-extend baga ni Governor Bitsara, so status kang quarantine sa Bico sa Legazpi, Albay, ha? this is Bleaks, Ikon baga, extended baga, Rockets, ha, extended baga ni Governor Bitsara, so status kang quarantine konta sa Bico sa Albay. matubig, tabi,
Ano so dati tabako GCQ kita? In-extend ba gani? Gobernador Al Francis Bitsara. Diba? Yan pong status tadigdig. Kaya kung ano so kang last week na ngayon, June 1 to 15, yung magyaray po ito. Good morning. Kami nagpe-paper plate na sana para tubig. Yung nga ni Ate Elsie. Sa harong baga, iyo man ang pait mi sa halong mga tugang naka-paper plate, naka-paper glass. Dada naman kitang uga sa kasabang hapon pati, nagkurulog sa braso ko kakabumba. Salbata, nanggan mo niyan so to kong braso, ta right-handed ako, makulog sa braso ko kakabumba ka so banggi. Makatipon mo niyan pagluwas ko, ora gitubig. Ora talaga. Good mo, di ba? Aramon solution talaga dyan, paper plate, no? Kami mga tugang, kaso apo mo pinakal si Mrs. ki paper plate talaga. Pati ang baso, jing sa paper glass baga, pati tabi ito nasa na. Ngani mga tugang ng pagtinapok mo lamang sa segregation baga, at least lamang duman siya sa natutunaw. Gusto ko ngayang i-register sa SEC ang organisasyon na maurag na name. Macedonian Heritage. Mauragon. Latusunta ka dyan, Dr. Raul Bendian. Pero kung kumbinsido bagaan, ano yan? Ang sarong persona po na PhD, may doctorate degree. Macedonian Heritage. Good morning, Tabi. Mga Macedonian Heritage. Pagkahapon, ano nga po? Macedonian Pinkers. Pagkahapon, Macedonian Pinkers. Ano, Pinkers? Ano yan? Pinky owners. Pinky owners. Pinky owners. Yan. Pinky owners. Macedonian Pinky owners. Good morning. Okay na. Wara talaga. Speaking of tubig, kaso hapon na-interview ko tabi si Juan Richard na aton. Sabi ni Richard, kita da tabi sa Legazpi, makaka-experience siya din 2 hanggang 3 aldaw na dahi kitubig. Diba? 2 to 3 days tabi kita na dahi kitubig sa Legazpi. Sagi habi kan tagapagtaram, mga tugang kan, ano ni, Jing, pwede mo mahanap tabi, Jing, ito. Hindi ako nagibuhan ni Angel ki voice clip. May voice clip dyan sa Angel. Tungkol sa 2 to 3 days sa daing tubig. Walang nakuha. Case ka na daw tabi kunday. Kunday, kaso hapon sa interview ko sa 3 to 4. Igwa kong interview kay Richard Naton. Baka pwede mo mahanap itong part na sinabi niya 2 to 3 days. Nag-ibot, ibarita taon na alas 6 lamang. Ibarita taon na alas 6. Imagine 2 to 3 days, talagang naraot mga tugang supam. Buda si Mayor Rosal nag-inspection sa lugar kaso hapon. Sa post niya tabi, pareho mang post mga tugang ni Richard. Kasi si Richard nato na 2 to 3 days na tabi. Warang tamil big ang Legazpi sa Kabaga. Sa Kabaga. Wala talaga. Yun rin ang buhay ta. Okay? O mientras tanto, tuloy-tuloy muna tayo. Report muna kita mga tugang hali po dyan sa luwas. Digdi po sa DCGB sa programang Morning Hirit. Buena Manong Bareta. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. In the morning. Jim, good morning, Jim. So, hello, Bibi, marinaga sa mga parantabay niya to. Sa mga bungkaras kan sa tuyang mga istorya, may mensahe si Second District Congressman Joey Salceda para sa APEC, partikular kay General Manager Apo Alvarez na utobon kay ni ani pinag-promisa bago sinda mag-take over kay to durante kan aliko pa ang APEC mo niyan. Ini may kinaraman sa modernisasyon lalo na sa mga linya kan kuryente sa pagsabing iyoan ipinanuga ninda bilang pribadong sektor na naglaog digdi kung kaya kampante ang mga albayanos na mapapakaray ninda ang serbisyo kan APEC. Susog kay Congressman Joey Salceda,
mga kable, siniba pang pasilidad kan Albay Power Energy Corporation, 1974 pa, mga ini, haros 50 taon na an kalumaan kan mga gamit kan APEC. Ano an i-expectar sa serbisyo kan mga ini? Nagtutulay ang mga kuryente pasiring sa mga konsumidores sa mga kable kay ni ang voltahe susog sa mga aparato kumpleto. Pag-abot sa mga harong-harong, Yan. low voltage na. Yes. Oho. Kaya diyan minalaog ang system loss asin mga reklamo Oh. na iyon iuyaman sa APEC. Yes. Oho. Sa madaling sabi, kung ano ang promesa kan APEC tungkol sa modernisasyon, Oh. tutubunda ito. Tama. Igpipressure na daan niya ini para na madiskanar Oo. ang mga consumers. Ay, aloy ng disganado. Tawa ko na dahil lamang ako kan madisganar. Kapirmi kang approve. Ano, wala. Og enjoy yun ka. Gusto ko nga ning dahil na sana. Dahil, Magrasira na sana. joke Iyo lang. pa. Oo. Magrasira. Okay. Pag-abot naman sa Syrian in brownout, may late man na pagsurog si Congressman Joey Salceda sa APEC. Oho. Bako man gabos na problema sa APEC ang diferensya. Oh, in GCP man ba ganugad? Pang-national na problema ini da. Takulang mangkikuri supply nin kuryente. Oo, tasusog sa Congressman. Totoo yan. Nasa manual loading reduction o MLD. Oo. Ang onsing planta na pigkukuanan nin power supply. Kung sa inpon pa ka nakaging taon, nasa load maintenance, ang mga ini, ang kaso depleted na ang fuel stock. Oh, tama O kaya naman si Kong. Oo. Agree man ako dyan. Uyo ako dyan. Kaya Yan. nagkakaigwa nin mga biglaan na pagba-brown out. Kaya Oo. susog sa congressman, Yes. bako gabos na brown Tama. out, ibabasol sa APEC. Yes. In fairness talaga sa APEC, may ikon man niya. Bako gabos. Pero may burnout talaga na sa inda. May Tama. burnout talaga na bako man talaga sa inda. Bako man gabos. Yes. Tangugunta, si Congressman Joey Salceda. Unang-una, we quietly been pressuring the private sector to through ako na gusto ko rin sa commitment with respect to modernization. Sa araw mo, yung mga subclass din doon, mga naiibig din doon, puro yan since 1974. 74, that's 50 years ago. So what do you expect? Ang gabi sa kuryente po, nagdadalaga sa wires. And over the wires, siyempre, pag luma na, mas dakulan na wawara. So pag dakul na wawara, dakulan sa indang ginamit, pasiring sa baro nindo, pagdating sa baro nindo, dikit lang sa ginamit nindo. Pero ang singil ninda, paano? So, brown out. Brown out right now, I don't want to justify them, but it's because of the national. Because there is an MLD, manual loading the reduction, basically. Dahil so, unsing planta na dahil ito na-maintain last year, last time, dahil po, ubus na sumalampaya. So, ikaw kita kiplanta, wala kita kititstock o fuel. Ubus na malampaya. So, paano po padalagano ng ilihan? Ano bawa? So, yun ang dakulang problema, siguro, dahil sa kadakulang po na naka-assign sa kuya, naiinig man hindi siguro kung naka-assign sa kuya pagkapos sa kongreso ng mga routine. Yan ta, BBP. Yes. Tama Kaya- naman si Kong Joey talaga. Ako agree ako naman sa iya. Number one, utubon kan APEC sa pangako na modernisasyon. Correct. Oh, yan number tong punto niya talaga. Bako man, in fairness sa APEC, bako man gabos pwedeng Bako ibasol man sa sa inyo boss, talaga. bako man sa pagsurok niya sa APEC, Yeah. bako man ka boss ibabasol sa APEC ng mga pagpa-brown out. Totoo talaga. Totoo yan. Tama na? Okay. So yan ta, BBP. Intervista niya to kay Congressman Joey Salceda ng 2nd District Albay. Aha. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy. Tubig tabi, tubig, tubig, tubig tabi, tubig, tubig tabi. Isira mo, isira mo, idadaan. Init
sabi ka nag-text, agree ako dyan kay Kong Joey. Ako yun man po. Kawa sinabi niya, dapat talaga sunodon kang APEC ansa nang ipinangako sa paglaog sa probinsya Kanalbay. Kaya nga ni po itiniwala sa inda iyan na dapat kita, mga tugang may magayon asin modernong serbisyo nin kuryente. So sa inda tabi na pigaapod na mga modernisasyon. Modernisasyon mga tugang sa tuya tabi na palibot na dapat magayon ang serbisyo. May mga brownout mananggad na bako man sa inda. Alam mo, sa GCP, nag-brownout, diba? Alam mo, nag-brownout nga sa GCP. Mangarog kayo. Okay. O, Beno. Luwens, Barcena, may report. Luwens, good morning, Luwens. Salamat, Tabi, VP Henry. Good May morning. tubig, Luwens, sa buyuan. May tubig sa buyuan. Kamu may tubig ka mo. Bastante ang supply, duman. Sa gripo ka mo o sa Dipuel? Sa Bubon. Sa Bubon. Oo, sa Bubon. So, Sa free-flowing. Bubon. Ano? Free-flowing water. Ito baga dyan sa Indoki 7 Spring na pigapon. Buhay pa ito. Buhay pa. Ugaring apat na sana ito. Apat na sa 7 Spring. Yan kami ka ito nagkakarorigos. Muna nagkukuha kita bagwang. Aha. Matabagwangon yan ka ito. Ano yan baga? Ano na Water District ito? O, kambuhay pa itong Sophie Ayala. Yan kami nagkukarorigos sa 7 Spring. Mapresko niyan. Ay, grabe. Buda ang tabagwang Naman. manang nga dyan. Paingurag talaga. Masira mo. Oo. No. Ngunyan, dahil ang tabagwang. Dahil ng tababuang. Anong yaon? Diaper. Diaper. Salbatan ng pangyari sa Mauraro. Ay, pero pililinigan man duman. Kaya, oo. Pero may diaper pala. Okay, sige. Good morning. Kumusta dyan? Roger Tabi, VP Henry, sa mga dagdag pang bareta, karanya-kanyang ararok, ang mga manlaylay na mga residente sa sindang mga respetibong barangay. Iyo talaga. Nin mga tubig, kan maglibot ang Legazpi City Water District, katuwang ang mga ahensyas di gobyerno, arog kan Bureau of Fire Protection o BFP Legazpi, asin iba pa. Dahil lamang Ganina- kinakaabot sa harong na arog ka na nag-supply kitubig. Dahil nakaabot. Dahil nakaabot sa barangay Utso, duman sa Palaog sa mo, Pangyari. sa may kuhan. Pero ba Sila sana? kumbada kaya? Ako ang pasensya ko, nagkukumpa. Alaba pa eh. Oo. Alaba, mapasensya ko. Sige sana, may oras ka mo. Roger. Oo, okay. Inita nga ni na panuan sana o kaya tawaning supply ang mga inikan magpalyar ang serbisyo kan PhilHydro. Oo. Ini makalihis naman o tarang kan DCG Pinyos, halimbawa digdi sa barangay Buragwis, Legazpi City, asin maging sa iba pang barangay, sa Pitano, makalihis na maghapon na nagsabar ang mga taga-Legazpi ninsiring na problema kan taramong kan PhilHydro na may problema ang sa inang ekipahes, lalo na ang pump, bagay na ipinagkakasibot na asikasuho ni LCWD Chairman of the Board Engineer James Esplana sa pakikipag-ulay kan DCG Pinyos kay Bako si Esplana. Esplana Tabi Lawrence, General Manager. Oo, Bako General Manager. Roger. Oo, okay. Sa pakikipag-ulay kan DCG Pinyos kay Esplana, pagrasyon-rasyon mananggad nin tubig an sa indang naisip na alternatibong solusyon. Oo. Matapos na magdanyar ininin grabing kahulangan sa mga nasambit na konsumidor. Sigun kay Esplana, PhilHydro ang igwa talaga nin problema sa nasambit na pangyayari kasuudma. Iyo baga. Asin bako man sinda, ugaring sinda ang nagsasaparkan tamoyaw nin tawo dahil sinda ang naka-frontline sa pagtaon ng serbisyo ng tubig na ipigsusupply kan PhilHydro na 60% pa lang kan mga taga-Legazpi na konsumidor ang pigkikater kay ni. Dahil lang kay ni, aabuton manindua o tulong aldaw ang pagbakarhay kan pamkan PhilHydro. Asin ang siring na bagay, pirama na aldaw na magdadanas ang Legazpi ning pawara-wara asin maluya na supply ng tubig. 2 to 3 days baga sabi ni sa post na Mayor Boda, sabi ni Richard Aton ang tulig Roger. mabalik. Sa ibang Tama, after nalado, 3 days may muscle na ang braso ko. oo, Nakabumba. gari ka nakaan si si Derek Ramsey. Gari arogan, may baka magka-abs lamang kita. Okay man. Okay man. Tapos garo may figuro alsa ka naman na Baka lamang maderata si Ellen aha. Adarna. Kung kaya ang abiso man,
susog kay Esplana na magtipon as in na magpadakol nin na supply nin tubig dagani ng pasiguro sa ibong nalado an ibang konsumidor nagdarayo sa may mga bubon as in Lagumba aron kan sitwasyon na panuman sa likodan kan Albay Cathedral kasuhapon tabi BP Kakaharo sa ibang presidente sa may saro palan dyan na Lagumba Igo. sa Marayray Anburabo Matubigon dyan eh. kaya grabe kasuhapon ang kakapirila sa nasambit na lugar Yes. kaya sa siring na bagay talaga tabi BP, kunyan ang nangyayari, ang sabi man kan LCWD, Philhydro ang may problema, kaya ang pinag-aagad na sa naninda, mahigot na pagpapasensya, tangani ng asin alat-alato na malagpasan ang siring na problema. Okay. Okay. Bata kaya baga tabi- ang Philhydro baga dito man na interview yan. Tama surat ka. Masurat. Kaya sisibot kay kaka-explicar sul si WD. Ano ba? Di ba? Yung patensiging abiso. Iyo, tapos siyempre sinda naka-frontline pero ang totoo lang, di ba ko man obligasyon kang LCW na para paliwanag ko ta. Sa Philhydro. Oo. Correct. Okay. Roger, so yan tabi BP ang mga dagdag na istorya. Ali digdi sa luwas. Ako po si LBB. Pag nagkakan, pag-isira mo, niladaan. Salamat, Lowen, sa report. Hali po dyan sa... Ihanda tambuhay ta. Tubig tabi, 2 to 3 days. tubig tabi, tubig, tubig, tubig tabi, tubig, tubig, tubig tabi. Okay. Tubig, tubig tabi, tubig, tubig, tubig tabi. Tubig tabi. Tubig, tubig, tubig tabi. Tamil big tabi. Sabi bagakan mga pagdagit na bagaan mga tao sa bulod gato. Ang tubig apod tamil big tabi. Daragit na. Okay, 5:33 na sa Pilipinas. Yao na si Pading Mar. Yao na si Pading Mar de la Cruz. News Manager Mar de la Cruz. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Pading Mar, good morning. Welcome back. Good morning, BP. Thank you very much. Sa dagdag na itong mga informasyon at dahil ko niya na pagkaaga. Bukas ka ni school year 2021 to 2022, piglalahuman sa bulan ng September, sigon kay Secretary Briones. Aha. Pero ito presentar pa ninyo ni kay Presidente Duterte kung tutugutan. Aha. Mientras tanto, blood donors dahil nakaipuan magsumite ng negative COVID-19 test result sigon sa National Voluntary Blood Service Program. Ayon. Mientras tanto, nasyok ang COVID-19 vaccine sa nasyon, maabot po sa kantidad na 398 pesos, sagkod 543 pesos Aha. kay Secretary Dominguez per dose. Perdos. Oho. Mientras tanto, ang COVID-19 cases sa nasyon kasuhapon ay rehistro sa 5,389. Oho. Utang kang Pilipinas, minabot na sa 11 trillion pesos kunya na pandemya. Sigon Salvatana. sa Department of Finance. Pangyayari sa maabaka. Mientras tanto, paggamit ng face shield, pupundon sana pagdakol na nabakunahan kontra sa COVID-19. Ayon. Mga pulis, pinagirumdom na mga modelo sa pagsunod sa quarantine protocols. Matapos na mag-viral ang video kan mga pulis sa Quezon City, Na? sakto si PD na nagsisitar kan mga day nakasulong ng face mask, pero sinda day face mask. The best pa na din. Nagparanting naman sa talingan ni Ni Ilyasar. Ilyasar. Yan- Dahil kung hindi ba pala pa doon. Pangyayari sa maoral. Liderato ka na, no? Common. Ang QCPD. Sus ko, common sense man kaya na kung ikan masita, dapat kompleto ka mangkigir. Roger. Common sense man ng mga tao ini, sus. Oo. Mientras tanto, Visayas, nanyenot na VP sa may makaskas na pag-itaas kang COVID-19 cases Oh my na umpasa na goodness. sa Luzon. Oh my God. Oho. Mientras tanto, ang Presidente Duterte naninduga na dahil makikipagtabangan sa ICC sa Aha. investigasyon sa war on drugs. Aha. Pilipinas may sufisyenteng pondo para sa pagbakal ng bakuna ngunya na taon. Mantang sobra 7 milyon na COVID-19 vaccines itudok na sa nasyon. Aha. Pagpalawig and suspension can be a termination, welcome sa Amerika.
So far, BP, yan ang mga mainit na headlines kung yan ang pagkaaga. Ang details po yan, abangan at yan alas 6 at yan alas 7 ng pagkaaga. Yan po ato sa tuyak kan PYZ Enterprises para sa tindong mga pangipo sa PHF Radio, para sa negosyo, sa edukasyon, sa lalabs, at din sa emergency. PYZ yun na yan. Aha. Dahing load, dahing problema, 24/7 konektado ka. Tapos na si Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio, dyan sa Indang Chindahan, Sampangan kan LTO, as in LTFI Regional Office sa Purok 2, Rawis, Legazpi City. From Newspace TV, Mardila, dahing iba, good morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Salamat Paringmar sa mga istorya sa Lado National. 5:37 sa Morning Hirit. Jomar Bien may dagdag na report. Jomar, good morning Jomar. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sarong change of operator ang arestado digi sa Banuan kan Malinaw matapos na magtransportar kan mga tinistis na kasod ma. Ang arestado na bisuan na si Gilbert Buban Broncate, 33 anyos, may agom change operator, residente kan Suwaigot, Tabaco City. Si Broncate na arestar kasod mga alas 2 maaga kan mga miyembros kan Malinaw Police mantang nagmamaneho ini kan tricycle na tengatop na may karga nin 5 mga sinenso na mga nara na nakatalaan na i-deliver digdi sa may parte kan sentro kan Malinaw. Ani duman sa Kabupulban na hipaan siya digdi sa may sitio para puto barangay Estancia Malinaw Albay. Daing mga magkakanikong papeles o pick transportar niyang mga naraplikes kung kaya kumpiskado ini asin arestado man ang naunampitan na persona. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Hali po dyan sa luwas. Alright. Iyan po ang mga burbareta sa tuyang palibot. Alarmayo po nasa linyaman. Paringal, good morning. Kumusta dyan? Good morning, pare. Nag-iisip naman ang ako Bicol na pako sa na bulod. Ang tutukan sa mga problema sa tubig. Dahil kan problema mo niyan dyan sa sentro. Ang ako Bicol, nakatutok mo niyan sa mga bulod na barangay. Itong mga naipig abot ng supply ng tubig hani sa sentro. Managos ko niyan ang sa indang paghahanap ng mga sources sa mga sityos na aning dahil ang ako Bicol nakapursige din 200 billion na budget hali sa gobyerno nasyonal para sa mga programang patubig. Anagad ang talagang pinutukan nila iyon mga bulod na barangay. Pero dahil ko niyan may problema ang sentro manungod sa tubig. Kaya mismong mga konsumidor man nag-paamot din feedback sa Bicol na sana sa mga masunod na taon matabangan naman sugod ang sentro aros sa matapos na mga bulod-bulod dahil sa problema sa tubig. Hoy, bayan pa lang ko dyan pa din ini kasal ang atuya man ang ihada dyan sa sa umapos ni si Maravilla ang barkada na dyan si Ponik at kasalo na pala mo dyan at saka sayang maginagong si Jeff Lorelia yan, congratulations and best wishes sa inda sana ayos na ngayon mo dyan pagtibot so Maravilla and Lorelia family okay yan man sa Bagatanggi at Malinaw para may nakahanga ka dyan naganakog pala dyan ang Permian Pamilya Peña Magkatanggi Malinaw Albay. Yes. Mabot na to yan informasyon man na pati on that. Yes. Good morning, Kabi. Sa Indo. Okay. Sige, aliligig sa Luas, Garay, Alamario, CCTV. Niladaan, nag-iinit, naghaha Salamat Paringal sa report. Yung tabi dyan
Sabi ni Rick na Mendoza, dapat ngayong background mo, tubig-tubig apek. Yo, ako nagulay. Sige daw, itry ito daw. Tubig, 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 apek, tubig, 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 apek, tubig, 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 apek. Balaw na may naluto ni Manay. Sa niya sa Ayos mga ade. kurag na Ayos mga. palibasa. Sige. Balon ta. Siramon pag nagkakan. Balon ta daw yung kanta ni Bliggs kung bagay man mga tugang sa tubig, tubig, apek. Balon ta Siramon daw. pag nagkakan. Balon ta daw. Muni dadaan. Nagiinit lang. Timingan ta daw yung lalaking inima. Mandaw tabi dyan. Tubig, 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 apek, tubig, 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 apek, tubig, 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 apek. Tubig, tubig, tabi. Tubig, tabi. Oh, Tubig, tabi. kahapon may nakasuron akong waiter nag-ibi dahil wara sindang pagkabuhay. Sige, sige lang, sige, nguyap. Naputulan na kikuryente dahil wara sindak kita. Kung maanga, Ano daw pwede magibukan gobyerno kay ni? di ko Anapot ninda, nata sinda napiktado maray, wara man daw sa resto and spreader kang virus. tubig ma. Wara man daw bagabareta na may nagkaharawaan dahil Tubig po. nag-inom-inom sa mga resto bar ta nagpapasunod man sindakan protocol. Diyan si Ramon pag Sana daw mahiling sindakan gobyerno. nagiinit naghaharang. Tubig man. Human ang ganano. Tubig, tubig, tubig. Yan na mga resto bars na nag-iinuman man ang ganade. Tubig, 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 tabi. Kung binawal bagayan ta, pag nag-inuman baga, siyempre bukas ang imot mo dahil nakamas. Pag magkaraon, pwedeng kontrolado. Pero pag nag-inuman ba, sige, Kahit na marami sa ilingon ta, bata naka-GCQ baga kita ngunyang girarahay. Adi, sige daw amigong Noel ta. Ihaputa daw iyan. Kung paano man ang gadiyan na mahinggalan ng buhay kan mga tawongan. Takairak man talaga. Takairakon man. wala na pati na tubig. Makairakon man sinanaday ki anak buhay. Maharang. Ay, sus ko. Paano daw yan? Ano? Suportahan lamang kan gobyerno. Kakan pag-isip. Happy birthday kay baby Sofia Jen R. Año Nuevo, June 16. You may have many more birthdays to come and blessings from your papa, mama, Ate Shira, Ate Dayan, and all the troops of Philippine Guardians Brotherhood Legazpi City Chapter. Tubig, tabi. Tubig, Ay, so, aki ko nga ni palang birthday ko niyan, Jing. Sa kuyang matuwa palang birthday. tubig, tabi. Tubig. So, birthday palang kan eldest ko niyan na Yeah. happy birthday sa kuyang eldest si Lauren. Yeah. Tubig, tabi. Paul Maceda. Yeah. Yo. Ano po may kaampaw. Yeah. Happy birthday. Mainda kun mata na ito ta. Ang trabaho niya naka work from home. Mata na ito. Sabi sa ko, dingya ko, ang pigyadangog niya mga tugang kuan. Tubig, tabi. Tugtog. Tabi, mama. Tabi, mama. Tubig, Happy birthday, kuya. tabi. Maray sa mga makwarta pwede magka-Rigos mineral water. Sa mga kadaiho nag-asa sana sa bulos kan tubig. Paano naman? Tubig, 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 tabi. Morning, Kuya Henry. Ramdumi po ang PhilHydro. Highest bidder noon sa Sanggunian. Endorso ni noon Luwa. Manager Prospero Pitsay. Natalo baga siya sa pagkasenador. Tubig man daw, tabi. Baka iba man kaya, Sir Henry, ang pigbomba mo. Arthur ini kang Santo Domingo. Hindi man sa MacArthur na. Sir, kung mapanaga po, balikan sa Legazpi, okay lang ba? Okay po. Okay problema. Inter-province kita, balik. O, di man pong problema. Panaga ka. Ni Manay. Idol, pakigrit tabi digdi sa buyuan. Sabi ni Tano Ayala. Sabi ko lang. Good morning, Tabi. Sabi kan texter ta, ikalabaon. Sana po may naggamati na maestra, Buda, maestro. Isira mo ni dada. Makaupo na pakapasa kang module kang aki, matchat ang teacher, dai magpasa ang aki sa mga enot na namate ko, iyan tabako man suaki ko ngunyan, suaki ko na paano man po na dai nakapasa ki module. Ang aki ko na dai ngani nagatabang ang aki ko sa gibo sarong nang dahil sa module naan. Di ko akan. Bantay ko ang aki ko mara
Ayan, ano ba yan? minakaturog ang pagmata niya, kapot ng module niya. Reggie Ang pahingalo niya, makaon, makao. nagkakan. Bago po ang apit po sinda, Tubig man daw tapig. tapig kakaag ang module, buda, sir, may kopya ang aki ko, tapig, picturan ang ginibo niya. Tabo niya na maarog sa mga kaklase na nawaran ki module, sayang kapagalan kanaki. Tubig. Nagpaparapagal pa sinda pag-abot ki oras, taraman so aki mo dai magpasa, dakol na beses nangyari yan. Putahin na Sana po bago sinda magtaram sa aki, hanapon ninda ang module, tas sinda man sa nakaisi, Pagpasay kung sa ininda pigkaag. nagagaong kibo. Salamat tabi sa pagbasa ka ini. Ang pag-isir. Bumati lamang kang teacher sa high school. Matay na tubig dyan. Luway. Mamati lamang kang teacher sa high school. Makakama pa. Sige po, tapadunan ko daw ini sa eskwela na pigbanggit mo ha. Pag-isira. Ipahaputa daw ini sa eskwela na pigbanggit mo. Taga, Parang tubig. nguyan baga dapat, gabos kita may kwan, may parasinsyahan kita ngunyan. Niladaan. May mahiwas kita na flexibility. Daw tapig. Dahil ang tagabos kita may anxiety, nagkaka-experience ang anxiety. Tubig. Dahil ang tabi sa bagay na ini. Tabi. Tubig. Diba? Tubig. Tabi. May ko kitang problema eh. Tabi. Tubig. Ay, sus ko. Happy birthday po sa apo kong si Swerilyn Mar from Mama Mila. Yan. Okay? O, happy birthday na lang, ha? Sa gabos na mga... Ay, dakulong pala ng reaksyon. Good morning. Ibig sabihin ninda, hindi po naligo. Punta ka po dito sa amin. Talagang maraming tubig. Ay, ayos ka, ma. Maray naga po, paano po so makahulog James Diamond ibang dropbox? Hindi po sa DCGB may dropbox. Belated happy birthday po kay Carmen Galianosa ng DPWH Rawi. John Rex Magdaong po, Tagalakag Daraga. Ay, ini greetings tabi. Greetings. The best ini si ex-Kapitan Tang. Good morning tabi, bossing. Ika na talaga ang tunay. O bueno. Happy birthday. Wala nang mga birthday. O sige, sa kabila. Sa ibong tabi birthday, sabi ni Noel, happy birthday sa aki mo, may apot ako ta sa imo, kaya lang, baka latuson mo ako. Now, Latuson ta ka dyan. yes, God. Ay, may napag-apot Noel. I hope Okay, o sandali. Taon ni May, didin man kita sa tuyan na Facebook Live, ha? but memories remain. That will always reminds us of you. Sa ilingon ta sa mga nakatutok mo niya na agad. Tamat paminsan, makasupugon. Dahil ko naman nagakabarasa paminsan ng mga posindo ta. And now, Ito, oh. day has come. Ito ay nakulong pating. You've got Rick Raymond, good morning Databi. Sandali lang. Happy Bert Ricamonda, good morning. Paano makaipon ng tubig? Wala pong supply. Tama tabi, Bossing Rick. Ano ito? Elgita Briones, good morning Tabi. Samson Gubaton, good morning Tabi. Magayonon ang background mo nasa LCWD. Tubig Tabi. Erwin Basulya, good morning Tabi. Abongga Bakakay Albay, maray ang supply kan tubig. Ibirila Ludana, kan Purok 4 Bagong Bayan Daraga Albay. Tubig apek ayos. Sabi ni Dexter Flores. Jane Aikotso, watching from Calamba City. Sabi ni Men Vergara, paginto, buwet mo pong ipaisi kung sisay man ang nakahiling o nakadagusan kang balakwitan ni Mr. Domingo Vergara, kang pungko bungga bakakay. Ini po may kulay puti na kulay pula sa gilid, may nakasurat na pangaran, Ashley. Iga po ining hikot sa laog kang pakaisip po kay Gilbert Vergara. Salamat po sa 0938-628-7551. Yan ha. Kindness is a gift everyone can afford to give. Sabi ni Awi Kalamot sa dabisan mga tirada mo, Awi. Ayos, good morning Tabi sa mga taga-barangay Karugkog. Sabi ni Elbert Dipan.
Hermano, ano ito? Hermarex Ordan. Good morning sa pamilya ko dyan sa Sinungtan, Ginobatan, Albay. Ano ito? Tayo ako now sa Virac. Good morning, Tabi, Status Canalbay, Nico Nexon Manzanero. Nasa GCQ po kita. Chit Perdigon, good morning, watching from Makati City. Okay? O no? Mga tuga kalipapan niya itong mga istorya, mabalik. Magalipas lang po kan mga patalasta. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Pag ang kababaehan igwaman na itabang digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Crauledo na kami hinibo niyang produktibo Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginobatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaknutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.
Happy birthday po kay... Happy birthday po kay Noel Gomez. Sobrad po ini ni Ma'am Veron, ang registrar yan po sa BU College of Graduate School sa Bicol University. Sa Bicol University Graduate School. Si Ma'am Veron Gomez, ang perming naka-smile. Happy birthday po ngayon sa brad ko na si Noel Gomez. Happy birthday po, Sir Noel. Enjoy sa natabi, Sir Noel. Ka-birthday mo pala so eldest ko, ano? Ka-birthday mo pala so sa kuyang Matua. Ka-birthday mo pala. 20 para nang Matua ako. Pero 24 years old na eh. Ipagum ko na nga ni. Mag-aling-aling lamang. Karoon niya kan ugali kay ni. Di ba? Okay. Oh, sige. Aha. That will Good. always remind us. You're growing older. Happy birthday po kay Kagawad Obet Buisa ng Market Site Balaguer. That your birthday has come. Good morning, Tabi, sa mga taga Balaguer. Daraga Albay. Happy birthday. Good morning, Tabi. Happy birthday sa imo. Ha? At saka happy birthday po kay Mama Fe. Ay talaga. So, mama ni Ate Rochelle na Armenia, the sexy Rochelle Armenia, birthday ngo niyan, si Mama Fe. Happy birthday. Magka-birthday pa lang kamukan sa kuyang eldest. Adi, Mama Fe, happy birthday. Para nakaan si Shell. Kung mo sa baro-baro, taday mabagang niyang pwede kita magpaparatiripong kidakol. Family kwan sana. Family gathering sana. Adi, happy birthday na lang, Tabi. Sa imo. At saka happy birthday po kay Vicente Padilla. At sa lahat ng mga tatay, Father's Day sabi ni Dearest Competente Raimundo, happy birthday daw. Okay, happy Father's Day sa asawa niya. Doon ang Father's Day, 20 di ba? June 20 di ba ang Father's Day? Advance happy Father's Day, Tabi. Good morning daw kay Ed and Biron. Okay, bueno. Mga tugang ang mga bareta po, susunod na. Yung paningit ko, dahil ko na maisingit eh. Paningit sa morning hirit, mga tugang saga na lang. May text pa si Manay Mila. Sabi ni Manay Mila Good, maribo kong ka Henry. Manay Mila Good, good morning. Maribo kong ka Ngenoy. Ang mga bareta, mga tugang susunod na. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021.
Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistencia nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Panahon ng hawaan, may hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sapit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Radyo Balagon Kaito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 6:02 nin aga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uyaan sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldaw nin Miyerkules, kaso nin aktibong o kaya aktibong kaso nin COVID-19 sa Bicol, sobra na sa 5,000. Alcalde Noel Rosal naghagad ng dispensa sa kawaran ng tubig sa Legazpi City. Albay, afera sa Hovillar, asin rapo-rapo, ipinanarom sa General Community Quarantine, pon ngunyan na aldaw. Congressman Joey Salceda, pinagsadulang APEC na kinakaipon na sunodon ang saindang pangako sa publiko na mag-implementa din mga programa para sa modernisasyon. 2 hanggang 3 aldaw na mawaranin tubig ang syudad ng Legazpi. Sigon sa LCWD. Sa Lado National Clinical Trial sa Ivermectin, ipinahidali ni Duterte sa Food and Drug Administration. Utang kan Pilipinas nasa 11 trilyon pesos na. Sa ibang nasyon, 12 katao po ang gadan sa suicide bombing sa Somalia. At mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal.
Kung ngunyan aldaw, ipinapairarom sa lindong kang General Community Quarantine ang mga banwaan asin tulong syudad. Kanalbay, apera sa nasa islang banwaan kang Rapu-Rapu asin Huvillar. Ilang napakapalaman sa Executive Order No. 17 na pirmado ni Gobernador Al Francis Bitsara kasunod kang padago sa pagdakol kang kaso ng COVID-19 sa probinsya. Hinagad man sa mga lokal na gobyerno na maghigpit asin ipasunod ang minimum health protocol siring sa paggamit ng face mask, face shield, paghugas din kamot asin magtinir asin i-mantinir ang social distancing sa mga barangay siring man kooperasyon kan lambang saro tanganing malikayan ang diit na magulakit ang COVID-19. Sa ibong lalado, ang siring na deklarasyon kan gobyerno probinsyal madurar sagkod sa katapusan kam presenteng bulan. Dapat nasunodon kan APEC ang sa indang pangako sa publiko may kinaraman sa modernisasyon magpon kan sinda maglaog digdi sa probinsya Kanalbay. Ini ang sinabi sa DCGB News ni Congressman Joey Sarte Salceda pagkatapos sasabihon kay ni na dapat ipahiling kan APEC ang sa indang mga programa para sa modernisasyon dahil lanta magpon pa kang 1974 ang ibang mga ekipahe kan APEC kung kaya halos maluya naman ang mga ini. Sayang tinawanin doon na ginakay po na sudun kan APEC ang sa inang naging pangako sa mga albayano magpon kan sina maglaog digdi kan mga nakaaging mga taon. Sayang tinawanin paliwanag na sa paagi kay ni lalo na mahinggianan ang padagos na problema kan mga namanwaan may kinaraman sa problema sa kuryente. Mientras tanto, sinabi man ni Salceda na ang mga brownout na nangyayari sa probinsya Kanalbay dahil man dapat ibasol gabo sa APEC dahil ang taigwaman ki mga brownout na bako man APEC ang may kagibuhan kundi migawa pa ki ibang mga circumstances na iyon naka-afektar digdi. Kailan kaya ni sinabi ni Salceda na panahon na ng APEC kay na kay po na maghiro dahil ang tapadagos naman ining pinagpe-pressure kanibang mga elected public officials. Mientras tanto, mga pulis pasiguro ngunyan kan sa indang hiro-hiro sa mga hararayong mga barangay. Al Armario sa report. Sobrang ingat ngunyan kan mga pulis kan sa hiro lalo sa mga hararayong barangay. Ini dahil sa order kan PNP Higher Command na dapat maging alerto ngunyan. Alo aktibo ang mga sistema na pigigibo at mga kalaban kan gobyerno siring ka nangyaring mga ambos digdi sa kapikulan. Kaya pagkabanggi, haros ang mga polis talagang dahil na nagparag-parag pa sa mga alanganin na lugar, pasiguro na sindang maray dahil na basta-basta nagpapara ruluwas. Pagin ang mga intel operatives, nagigit maingat man kan sa indang hero-hero dahil sa difícil na malusutan kiraray kan mga kalaban. Al Armario, DCGB. Personal po na naghagan dispensa sa mga konsumidores ng tubig. Si Alcalde Noel Rosal kang Legazpi City sa kawaranin bulos ng tubig sa mga gripo. Ini sa rason na posibleng abutan pa nin 2 hanggang 3 aldaw ang ginigibong pag-irahay kan centrifugal pump kan PhilHydro na ang main pump para maipaitaas ang tubig sa treatment facility kay ni. Siya nagkaigwan ng inspection sa nasabing fasilidad kan PhilHydro na yun minasupply ng tubig sa Legazpi City Water District para maipabulos sa mga konsumidores kay ni. Sa ibong nalado, sinugo niya ang LCWD na mag-ibon ng paagi para mga may alternatibong source din makukuanan ng tubig mantang day pa natatapos ang ipinapagibong clarifier equipment. Sa Lisigang, nagpuo na naman namang biktima sa munisipyo Candaraga. Renz Luna sa report. Inay nga
ang sana nanikapir ang mga bulan na singunya nagbibiktima na naman ang salisigang digdi sa Banuan kan Daraga na kung saan ang pinaka-presenteng na biktima sa rong paratienda digdi sa Laog kan Daraga Public Market. Alamid din na si Brian Paul Marbella I. Manila, 25 anyos sa rong vegetable vendor. Asara-sara ng Proctres Barangay Kilikaw, Daraga Albay. Sigun digdi sa police report digdi sa Daraga PNP na reparo na sana kan na biktima na wala na ang sa iyang cellphone asin sarong customer ang nakareparo na ini kinuha ni sarong de panambida na lalaki na nagpabid na sarong customer man na nagbabakal sa iyang pwesto kaya tulos man ko tang binukod ang nanambitan ng persona pero ini dahil na naabutan asin nadara na ang maabot sa 14,000 pesos na kantidad ng cellphone kaya riba naman na sa iyang lisensya sa pagmamaneho na yaon duman na kapaipit sa cellphone case na kinuha kan nanambitan ng sospechado. Kaya sa ngunyan na pangapunan kan Daraga PNP sa publiko na maging alerto. Ngunyan pang nagpupuuna naman, mambiktima ang salisigang digdi sa Banuan kan Daraga na iyong ang primerong target permi ining Daraga Public Market dahil antay ng pinakabising lugar asin talagang dakol na tawo ang yaon dyan sa Laog lalo-lalo naman dahil nareparo pagsindan ng bibiktima asin nagkukuha ng gamit na tulos man yan ng pigdudulag asin minsan dahin na nadadakop. Yan ang mga nagtabarat ating sa luwas. Franz Luna, DCGBNews. Abangan po sa samuyang pagbabalik, 10 Angadan. Dahilan sa COVID-19 sa Bicol Region, mantang sobra na sa 5,000 ang aktibong kaso digdi. 2 hanggang 3 aldaw pa ang ma-experiensyahan na din ng tubig sa Legazpi City, sigon sa LCWD. Detalles po sa samuyang pagbabalik. GB News Express. GB News Express. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19.
Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Completo refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451, series of 2020. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daibig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. GB News Express. GB News Express. Alas 6:18 oras mga tugang sa Pilipinas. Padagos kita ngunyan sa mga darakulang bareta. 10 po ang narehistrong nagadan sa COVID-19. Sigon sa Illinois na report kan Department of Health kasuhapon. Ang 10 ini yung kinabibilangan kang 5 sa Camarines Sur, saro sa Sorsogon, asin 4 sa syudad ni Naga. Na nagresulta po sa 488 na recorded na ganan sa Bicol Region. Mantang na ibareta man ang maabot sa 154 na mga recoveries, kung kaya nagabot naman ang recovery sa Bicol sa 9,561. Sa ibong nanado, nadagdagan man ini kasuhapon in 121 na positibo sa COVID-19. Kunain ini, kinabibilangan kang 69 sa Albay, 32 sa Legazpi City, tig 10 ang Kamalig asin Daraga, 8 sa Tabaco City, 2 sa Uwas, 3 sa Uwas, 2 sa Ginubatan, tig Sararo ang Bakakay, Malinaw, Manito asin Tiwi. Mantang saro sa Camarines Norte, 39 sa Camarines Sur. Depong naidagdag sa probinsya nin Catanduanes, 5 sa Masbate, 7 sa probinsya kan Sorsogon. Kunain di madigdian Sorsogon City asin tigdo saro ang Huban asin Santa Magdalena Sorsogon. Sangon yan ang Kabikolan igwanin maabot sa 500 o kaya igwanin 5,106.
na aktibong kaso ng COVID-19 mantang sa kabilugan uminabot naman ini sa 15,155. Dagdag na informasyon, hali po dyan sa luwas, dara ni Jimmy na salita may kinaraman sa wanted na persona. Ang mga wanted na persona daw madali nang hanapon kan mga pulis ngunyan na may pandemya. Jimmy na salita sa report. Dahil masyado na didipisilan magparahanap-hanap ang mga warrant office na PNP sa mga wanted na mga persona ngunya na panahon in pandemya dahil antas sa mga nagpaparadurog-dulag palibas sa dipisil ang trabaho sa ibang lugar ang nangyayari na pipirita na mag-uruli dahil nagpipinsar yung ngunya ng pagkakataon sa mga polis na sa mga wanted na persona sirerbihan kan mga mandamiento di aresto. Ini ang rason kunata ang laman kan journal kan PNP magin sa Albay PPO kadaklan mga aresto. Ang problema ang mga detention facilities kan PNP haros parano na nin mga arestadong mga persona sa ngunyan pasil sa polis. Ang paghanap sa mga wanted na mga persona sa pagsabing daing choice ang mga nagtatagong may kaso na nasa ibang lugar kung daing ang trabaho, gutom, ang tendency nag-uuruli sa mga pamilya dahil nindaisip pigbabantayan na sindakan mga nasa warrant in charge sa mga pagdakop ni mga wanted na mga persona. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Posibleng abutan po nin 2 hanggang 3 aldaw ang kawaran ng tubig digdi sa Legazpi City. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Richard Aton, tagapagtaram kang LCWD sa entrevista kay ni kasuhapon. Sinabi ni Aton na pagkatapos kan sa endang ginibong koordinasyon sa PhilHydro, kinumpirmar kay ni na posibleng 2 hanggang 3 aldaw na dahin ng tubig sa Legazpi City dahilan tapadagos na pinag-irahay pa ang pinaka-main pump kang sinabi ng PhilHydro para makapag-deliver ng tubig sa Sainda asin sa LCWD. Tinawanin doon ni Aton na sa ngunyan sinda makondukta mo nanin pagrasyon ng tubig sa pagaling pagdi-deliver kay ni sa mga barangay na masyadong nangangaipo. Kinakaipuan sa dang magpaabot ng informasyon sa LCWD kung saan na barangay ang kinakaipuhan ay guwan ng tubig o kaya dapat na deliveran ng tubig dahil lang taday mangkaya nindang gibuho na suplayan gabos na mga barangay nin sabay-sabay. So, last update sa kuya ni manager ko. Kasi, baka butunin ni mga 2 to 3 days na sitwasyon sa Serende, ano? Kaya dispense sa mga pagkakadorek ta. Dari, nag-breakdown talaga sa pump. Ang tingog ni Richard Aton, tagapagtaram kang Legazpi City Water District. Number 1 most wanted person sa Infanta Quezon, arestado sa Santo Domingo, Albay. Detalye po kay Jomar Bien. Na-arrestar kasudma sa Banuan kan Santo Domingo ang number 1 most wanted person sa Infanta Quezon Province. Ilimat tapos na masirbihan in warrant of arrest kan pinakasarong puwersa kan Santo Domingo Police asing Infanta Municipal Police Station ang suspitsado na si sarong 41 anyos na parasira, residente kan Purok 3, Barangay Buhatan, Santo Domingo, Albay. Ang parasirang ini iyo anahampang sa 2 kaso nin statutory rape asin 2 pang kaso nin rape na may relasyon sa anti-child abuse law na parehas daing piyansang rekomendado. Ang pinagahampang na kaso kan parasirang iniduman sa Infanta Quezon nangyari pa kan taon 2017 asin ngunyan pa man sana natuntun kan mga autoridad asin na arestar man tulos. Digdi sa Santo Domingo nakakastudiya para mientras ang suspitsado mantang iskusar na madararay ni duman sa Infanta Quezon para sa iyang hampangon ang kaso sa korte. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB.
Sarong negosyante, tinakot kan sarong nagapod na nag-aaligar asin nagpamidbid na miyembro kang Conception Group na may mangyari sa sayang maraot kung dai magtaonin badil asin bala. Lowens Barcena sa report. Sarong negosyante digdi sa Legazpi ang nahatid kan sa iyang kaligtasan pagkatapos na hut-hutan aligado in mga bill kan mga nagpapabidbid na aligadong New People's Army o NPA Acid Conception Group sa paagi kan pag-apod nin sarong number. Ang bisbis man na ini basado sa police record kan Legazpi City Police sa Legazpi Port District Area asin kan Hunyo 11, 2021 alas 11 nin aga nakaresibi siya aligado nin phone call hari sa number na 0905188131 nagpabidbid na NPA asin naguhutot sa iya nin long firearm. Suod naman alas 12 nin hapon nakaresibi giraray ini nin apod sa dating number na nagpabidbid na miyembro kan Conception Group asin naguhutot naman ini nin sarong box nin mga bala. Suod pinataanan ini tinakot kan dating number akot day daw magtao sa inda aligado magpasiring an sa inda mapasiring sa inda ang grupong ini aligadong isparo para takuton siya. Dahil sa kaaditan kay ni nagpa-blatter di sa Legazpi City Police tangani ng maipaisi ang sa iyang kinamumugtakan matapos na makaresibi siya ng mga pananakot pali sa individual na nagpapamidbid aligado na inimiyembro kan mga nasambit na grupo. Dagdag na bareta, ako po, Selby. Mientras tanto, mga tugang oras ta alas 6:25 na sa DCGB. Mga bareta po sa lado nasyonal. Masunod, makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon, ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Manny Pacquiao po, mandirigma.
Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, Computer Programming NC2, and Automotive Servicing NC2, located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. GB News Express. GB News Express. Ikinaugma po mga tugang ni Mayor Isko Moreno kang syudad din Manila asin kan sa iyang vice-alkalde ang naging panibagong ondra na nakuha kaini pagkatapos na makasabay sa 50 syudad sa bilog na mundo na napili kan Bloomberg Philanthropist may kinaraman sa 2021 Mayor's Challenge. Ang Manila, ang syudad din Manila, asin ang Butuan City, iyo ang saro ang duwa sa 8 syudad sa Asia Pacific na nakasabay sa sinabi ng ONRA, asin si Ringman, ang solamenteng 2 syudad sa Southeast Asia na iyo ang pinagtawalin ONRA kan sinabi ng Bloomberg Philanthropist. Katuyuhan kan sinabi ng lakdang na matawanin magkanigong rekognisyon ang mga ini sa sendang ginigibong mga inobasyon sa sendang nasasakupan na syudad. Ang Butuan City, sigon sa informasyon, iyon ipinahiling kay ni ang saro sa programa ninda, may kinaraman sa pagkataon ng leverage para sa sa mga data programs na yun mataunin dakulang inovasyon sa mga local farmers kan sinabi ng syudad. Sa ibong ng lado, ang syudad din Manila, iyo ang building a 21st century data infrastructure na ma-improve ang serbisyo kang syudad sa sinabi ng kapital kan sa tuyang nasyon. Sigon kay Mayor Isko, ang sinabi ng ONDRA, bako sa naman sa indang ginibo, kundi ini ONDRA para sa mga taga-syudad din Manila, ngayon kay Guanin dakulang kooperasyon para digdi. Katuyuhan kan sinabi ng programa, asin pinagpili ang kriteria, may kinaraman sa 4 na kategorya, siring po sa indang vision, potential for impact, feasibility as in transferability kan mga programa na pinagigibo sa mga namamanuan. Pinapahidali po ni Presidente Rodrigo Duterte sa Food and Drug Administration o FDA ang clinical trial kambulong na ivermectin. Sa iyang pahayag, sinabi kay FDA Director General Eric Domingo na rikasan ang pag-aadal sa ivermectin.
Initanganing in kaso mahiling na efektibo ini kontra sa COVID, magamit tulos kan mga tinatamanin virus. Maski may 50% na kaining nabawasan ang peligro sa pagkakaigwanin malala na COVID-19, magiging dakulang katabangan na ini. Dagdag pa kan presidente na dakul man siya na nakahuron na nagsasabi na sinda narahay sa COVID-19 pagkatapos na mag-inom nin ivermectin. Puminakol po sa kabilugan na 7 milyon na doses nin bakuna ang na-i-administer na kan gobyerno. Sigon kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., pon kan mag-arangkada ang vaccination program kan gobyerno sa Hunyo 14. Nasa kabilugan na 7 milyon na ang bakuna na naitudukan gobyerno. Sigon kay Galvez, nasa 980,471 ang bilang kan mga medical frontliners na nabakunahan, mantang 486,945 ang bilang kan mga nabakunahan na mga senior citizens, mantang 429,301 man ang bilang kan mga nabakunahan na persons with comorbidities. Sangon niya, nasa 7,067 man ang bilang kan mga nabakunahan na economic frontliners o mga essential workers. Man nang kaibahan sa mga pinagbabakunahan, sangon yan kan gobyerno, ang mga medical frontliners, senior citizens, persons with disabilities, and comorbidities as in essential workers. Maabot sa 398 sagkod 543 pesos ang presyo kan kada dos ng bakunang binakal kan gobyerno para sa nasyon. Inang naging pahayag ni Finance Secretary Carlos Dominguez III sa ginibong pagdangog kan Senado manungod sa 85 billion pesos na kantidad nin vaccination program kan gobyerno. Sinabi ni Dominguez na maabot sa $6 sagkod $27 ang presyo kan kada dose ng bakunang binakal kan gobyerno para sa COVID-19 vaccination program. Sinabi niyang talagang may pagkakaiba sa presyo kan mga bakuna dahil apwera sa brand kan vaccine. Makakaapekto man ang volume kan mga babakalon sa magiging presyo kay ni. Alagad sinabi ni Dominguez na dahil hindi pwedeng isa publiko na talagang presyo kan mga bakunang binakal kan gobyerno dahil sa pinirmahan na non-disclosure agreement kan gobyerno sa mga ini. Inot kay ni nag-schedule in pagdangugan Senado para siripon ang billion pesos na pundo na para sa vaccination program kan Pilipinas. Sobra po sa 5,000 ang narehistrong bagong kaso ng COVID-19 sa nasyon. Base sa pinakahuling report kan Department of Health, 5,369 ang bilang kan bagong kaso sa Pilipinas. Dahilan digdi suminakat sa 1.3 milyon ang totalmenteng kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sa bilang na ini, nasa 1,246,405 ang bilang kan mga nakarecover, mantang 22,963 naman ang numero kang nagadaan. Sangon yan, 58,063 ang bilang kan aktibong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Nanindugan po ang Department of Health na ipapapundo sana ang paggamit kan face shield pagdakul na ang natawanan ng COVID-19 vaccine. Inang tinawanin doon kan ahensya sa pagdangog kan Senate Committee of the Whole na pinamamayuhan ni Senador o Senate President Tito Soto III. Sigon kay Health Secretary Francisco Duque, ngunya nakaipuhan pa ang face shield bilang dagdag na proteksyon kontra sa COVID. Katakod ang paggamit ng face mask asin pagkakaigwan ng social distancing. Dahilan digdi, ipipasumiter ni Senate President Soto sa Secretary Duque ng listahan kan mga aksyon na mga nasyon na nagagamit in face shield sa endang mga residentes. Paliwanag ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Año na protection and face shield kung may biglang nag-abo. Kaya mandatory ining isulog sa pampublikong lunadan, malls, merkado, asin mga establishmento. Bareta mga tugang sa ibang nasyon, masunod, makalipas lang po kay ni.
GB News Express. GB News Express. Uy, 2 pesos? Ara mo higwa ka ng Great Taste Premium Classic ayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo ang fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Sa pulugan payasing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang natin labanan ang COVID-19. Ang mensahe ito ay sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, nasa 15 katao po ang nagadan matapos mag-atake ang suicide bomber sa Mogadishu, Somalia.
Nangyari ang pagsabog sa luwas kan Army Camp kung saan pigigibo ang recruitment kan mga soldados. Taraklan sa mga nagadan sa insidente ang military recruits kan General Digaban Military Training Camp. Pigotro na sa likod kan pagpasabog ang Islamist group fighters na Al-Andalos. Inanunsyo po kan American Biotechnology Company na Novavax na igwang kabilugan ng 90.4 an efficacy kan sa indang bakuna. Inibase sa nagluwas na resulta sa phase 3 trial na ginibo sa US as in Mexico. Sinabi ni Dr. Gregory Glenn, Presidente kang Research and Development kang Novavax, na siring kan phase 3 trial na ginibo sa United Kingdom, pareho ang resulta kaini sa Amerika. Ginibo ang pag-aadal kan Disyembre na igwang 29,960 adults gikan sa 113 na sites sa Estados Unidos asin anom na lugar sa Mexico. Tinawanin placebo ang mga partisipantes asin 2 doses ni Novavax na may pagultanan na 21 dias. Mga tugang iimbestigaran po kan US Centers for Disease Control and Prevention o CDC ang sobra sa 800 na kaso nin pambihirang heart problem dara kan Pfizer BioNTech asin Moderna COVID-19 vaccine. Sigon kay CDC Immunization Safety Office Deputy Director Dr. Tam Shimabukuro, naadala ninda ang posibleng imbalance na nangyari base sa pugol nindang datos na sa 12 anyos sagkod 24 anyos ang nakamati nin heart problem matapos matudukan bakuna. Nakapagparehistro po nin ahensya nin 226 na kaso nin myocarditis o pericarditis sa mga nabakunahan na 30 anyos pababa. Mantang nasa 216 na katao ang nakamati kaini matapos matudukan ni 1 dose kan Pfizer o Moderna, mantang 573 man ang nagsapar ka nasabing problema pagkatapos matudukan ni second dose. Ang myocarditis iyo ang kondisyon na kinabibilangan kan paghubak o inflamasyon kang heart muscle nin tao. Mga tugang, mga dagdag niya itong istorya, ngunya na pagkaaga, rigdi po sa DCGB. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya Kanbanwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz sa detalye. Good morning, Paring Mar. Nawawala ang signal ni Paring Mar de la Cruz. Halip po dyan sa newsroom. Okay na, Paring Mar. Go ahead. Okay. Babalikan niya to yan. Totod lang. Business News. Business News. Mantinido pa manggiraray po ang paglangkaw ng supply ng sira sa Pilipinas a pesar ka pinapautob na restriction sa gabos na COVID-19 o sangunyan may kinaraman sa COVID-19 pandemic. Sigon sa Philippine Fisheries Development Authority, uminabot sa 35.18% o kapareho kan 371.3 metriko tonelada ang narehistrong weekly unloading volume sa Lucena Fishport Complex kan Hunyo 4 sa Gojis. Narehistro man ang 70.64 metric ton sa supply nin Sibubog o galunggong na sinundang Kambangos na nasa 60.25 metric tons. Hipon, 32.26 metric tons. Ang Turingan, 31.32 metric tons. Sa Sinantilapia, 28,000.8 metriko tonelada. Balikan tapang istorya ni News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, good morning. Go ahead. Good morning, BP. Ang paggamit ng face mask as in face shield kay puan pamanggiraray para sa dagdag ng proteksyon kontra sa coronavirus disease 2019, new variants o sagkod na ang mayoriya sa tuya, mabakunahan na. Inanabiso kan Department of Health o DOH, sinabi ka na ahensya,
na ang COVID-19 virus dahil pagpipili kung siya ang tatamahan. Sinabi pa, na may mga open, healthy, as in aktibong pasyente ang nagadan dahilan sa helang. Sa rong pagirumdum, kante si GB, para sa ligtas na pamilya, asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayarang. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Ang mga Agustinian na mga padi, iyo po ang primerong Catholic missionaries sa Pilipinas. Sinabi o sindang kaeriba ni Miguel Lopez de Legazpi kan magdoong sa nasyon kan Abril 28 taon 500 o 1565. Ang limang padi o kapadean kan Order of St. Agustin, iyo sinda Father Andres de Ordaneta, Father Martin de Rada, Father Jigo de Herrera, Father Andres de Aguirre, as in Father Pedro de Gamboa. Nagabot man in 13 anyos ang limang praile na yun nagkonverter sa mga katutubo sa pagiging Kristiyano, dangan uminabot man ang iba pang mga Catholic missionaries tigdi sa nasyon. Sa laog kang panahon na ini, sinda nag-serving chaplain kang Legazpi Armada, asin naglansanin apostolic work sa mga Nuevos Cristianos o bagong bunyag na mga katutubo. Ang grupo man na ini kan mga Agustino ang nagtindog kan kainot-inoting simbahan sa nasyon, nagibo sana sa mga light materials kung sa indigdi pinagduluklok ang imahe ni Senyor Santo Niño de Cebu na na-recover kan mga Kastila sa sarong kasulo o sarong nasulo na harong. Ang imahe kan Santo Niño ang pinagasabing regalo ni Magellan kay Queen Juana kang inibunyagan 44 anyos ang nakalihis para ver na ang Legazpi Ordaneta Expedition magdigdi sa nasyon. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Sa pangalan po ka nagsurat kan Barata, News Manager Mar de la Cruz, katawang po si News Director Edwin Peralta. Katawang si Angel sa mga bareta sa radyo lokal, asin ang report kan Mega Force Patrol. Sa indong nadangog ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. GB News Express. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, ang idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, ang idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad?
Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region. PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte. PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City. At PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Basta Morning, Henry M. Alright, sige. Balik kita sa programa, mga tugang. Ulitong ko lang ini, ngani na kita makahanda. Kasuhapon, kahurong ko si Richard na aton. Ang tagapagtaram, mga tugang kang LCWD. Paano nga niya ko, Sir Richard, sa mga tao na nakitubig ng God? Ang gigibuhon da nindo, makipag-coordinate da kamo sa LCWD, tadi-deliveran da kamo kitubig sa mga barangay sa pagitabit in truck. Siguro 6x6 gayud ang gagamiton. Dede, karaw lang, bata na kitang tubig nun yan. Di ba? May lorry sindang available tabi na mag-deliver ng tubig. Kaya lang, dahil man tabi gabos, mga tugang maakomodar, kaya dahil hindi aram kung sain sinda mainot na barangay. Mag-request da tabi kamo sa LCWD. Okay, now. Ikadua, magpreparar po kita mga tugang sa verifikasyon ni Richard na aton. Buda at tabi ni Mayor Nobel Rosal, ang sinabi sa Indakan PhilHydro, 2 to 3 days kita nawaran ng tubig. Di ko aram kung kasuari nagpuon so 2 days o kaya 3 days tabi na palugit. Takaso hapon, nag-post si Mayor, so, sabi niya, 2 to 3. So, ang presumption tabi, ang assumption, kaso hapon nagpuon so 2 days o 3 days. Ikaduwang aldawngon yan. Tapos, mga tugang, iyuman, so sabi ni Richard, tabi, iyuman ang sabi sa Indakan PhilHydro. So, sabi ni Richard, kami nga sisibutin ka kapaliwanag digdi, mga tugang, dipisilon baga dyan sa PhilHydro mag-interview. Kaya tabi, mismo na nga ang sa tuyang alkalde, naghagad na kidispensa sa to na konsumidores, dahil lang po sa nangyaring ini, na naraot mga tugang so dakulang pump, main pump ng tubig, na magdadara pa itaas duman sa indang processing plant, para mga tugang makadeliver ng tubig sa satuya na mga pasiring sa LCWD pipeline, then pasiring man sa tuya na mga residentes. Okay? Enjoy. Mag-enjoy lang kita Ayun man talaga ang buhay ng tao. Paminsan may tubig, paminsan dae. Yan ang sabi, mga tugang. Sa interview kasuhapon tabi kay Richard na aton, bunit nakakapareho man duman, sa post na Mayor Rosal. I-check ta daw sa Water District. Tegwasin da ki Facebook na pig, ay sandali may pinadara palan sa kuya si Pading Mar. Madali lang ha. May pinadara sa ko si Pading Mar palan
na advisory para sa lorry rationing schedule. Ngunyan pong June 16. Ano po inutong ko na muna ini. Ngunyan databi na June 16, 9 a.m. to 11 a.m. sa Dapdap Sindamadoman. Dapdap Shipyard Area, Barangay Dapdap. Iya po, kamo mga taga Dapdap. Ngunyan tabi na 9 to 11 a.m. yaon sa Indo ang lorry. 11 a.m. to 1 p.m. maduman sinda sa Binanwahan Basketball Court. Barangay 22 po. 11 to 1 p.m. Ngunyan na aldaw. Barangay 22, mga taga Barangay 22. Pag alauna hanggang alas 3, duman man po sinda sa Barangay 21, tamagkataning Mansana, diyan da po haran ni mga tugang sa gruto. Dahil ko aram kung saan ang gruto dyan na pigsasabi digdi. Pero tabi, mga tugang, haran ni da tabi sa gruto. Diyan sa Barangay 21, Binanwahan. 1 p.m. to 3 p.m. Okay. Pag alas 3 hanggang alas 5 nin hapon man, madumana sinda kay Kapitan Joy Bahoy. Sa Barangay 27 po, maduman. Dumanda tabi ang lorry, mga tugang na ma-standby sa laog mangki perang oras ini. 2 oras, 3 o'clock to 4 p.m. O dyan ini sa basketball court tabi kan Barangay Victory Village, Barangay 27. O may tulong 1, 2, 3, 4. 4 na barangay tabi. So dideliveran kitubig ngunya na aldaw. Base po yan sa advisory mga tugang na ilinuwas kang water district. Okay? Pinarubad sa ko ni Padingmar. Ngunyan, magdakula pala nining lorry na ini na pigagamit ninda para sa distribution ng tubig sa mga barangay. Okay? Yon. Okay. Iyon na muna po yan ang gigibuhon ta. Tangani, nakita po magkaigwa lamang mga tugang ki tubig tabi dyan sa indong mga lugar. Ang Legazpi City Water District da tabi, padagos na nagarasyon ki tubig susugman sa inda tabi, mga tugang na advisory sa Satuya, Gabos. Okay? O, 3 hanggang 3 aldaw. Sana day abutan ta. Kanagduman si Mayor Rosal, mismo siyang pinersonal niya. Ilingon, mga tugang ang problema. In-inspection niya mismo ang problema asin ang trabaho. 24 oras na nagatrabaho, sabi ni Richard, iyo man kang LCWD. Nagduman sa alkalde, tabi para ilingon ang sitwasyon sa palibutan. Kaya tinaraman niya sa mga LCWD na magibunin paagi na madeliveran kitubig ang mga residente sa Legazpi na hanggang sa ngunyan po, dai pa nangangarigos. Perangal doon. Grabe ka man ngayon. Nangarigos naman, pero aloy-aloy sana. Okay? Ayan tabi mga tugangan sa tuya tabi na informasyon dyan tungkol tabi sa tubig sa tatuya tabing syudad. Maglipat na nga kamo sa daraga, tamay tubig na. Ayos mabaralos-balos man sana ding. Mabaralos-balos man sana, maglipat na da kita sa daraga. Natatabi naghugas kamay ang LCWD sa nangyari. Ang sulong may sala da sa PhilHydro. So ano po ang role kang LCWD? Magkolekta sana. Iyo po. Ang kolekta kang ang trabaho kang LCWD, mag-distribute nin tubig asin magkolekta. Iyo man san actually distributor ang LCWD kikuan, distributor ang LCWD kitubig. Tanso ang supplier tapo saro man sana PhilHydro man sana. Okay. Good
Good morning, pakigreet po kay Ma'am Al. Happy birthday, ngunyan, from loving sister and Brad Betty and Jim. Good morning, maraoton signal nyo sa live, nagaguro-gudo. Ari na live, Jing. Baka i-check mo so Facebook tabuda so kanta so apta. Sa bagay, ang boses ko talaga po, makanos man talaga, naguguro-gudo man talaga. Baka iyo man sa nasunadangog mo. Okay, ipag-check na po kan sa mo yung chief technician. Okay, bueno, mga tugang maparam na kita ha. Happy birthday kay Ma'am Judy from Ayi Rodriguez ha. Salamat po kasi ng pagantabay. Mabalik po kita 7:30 sa programang Anhapot. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na